sepostoli inkonzo sepostoli uyabuza Stella, what are you trying to do? What is this? Now nomunye weband abuza what is this? Nomunye wechoir, what is this? Where the time where yabona iband ngoku xa ikhalisa ungathi ulale. They are professionals. But during my time, where the time whereby ikhalisa iband ingoma iphele phakathi, not only iyamiswa, no, siyabhuda. And then abantu people used to tell me that this is not going to work. Stop it immediately. Stop this thing. It's not going to work. You see? And ke akho strike apho usifumana khona akhona nguwe ufuneke uwena uphinde wasibooster waphinda wanyuka waphinda wathini. Can you believe? Oh my God, Shem. Yeah, I can feel your pain. Yeah, it's like that. So that's where we are coming from. It's there was a day, one day besikhalisa eTsomo. Lalali bathi kuphi kanani? Kubengu. Okay. Besikhalisa kubengu. Yamano anathi lo anathi bambiza i-master star e-drum. Wangena mngcunyeni wawa. Siyakhalisa i-drama asiliva. Hayi i-drum liyebi. Kanti anathi utshona mngcunyeni. So uyabona how to take this. So zomesibana nazo. Ubona ubi i-drama athi alipha. Xa ubheka usithi umuntu ungena mngcunyeni. And guys, right, usengaka yena. Yeah, but he's the one who's in charge. He's in charge. Yeah. But we're gonna believe at that time. So that's where we are coming from. So Sisuka, we dark days. Yeah. So nakhuphuka nini, isenutonge nyuka nini, yabonwa nini ngabantu all over. Exactly. And also just to add on, ayikakabikho kule ndawo esifuna kuyo thina. We understand. But then it's just that we can say through time, or izinto zoba there are elders as well, you see. But it's a lutungi in different departments, church wise, band wise, choir wise, and otherwise, you see. But then it's just that we're still trying to figure out what are the ways to get it where it's supposed to be. So yes. Let me say that to Jonas because we want to say again. No, I just tell. I'm a very easy person. I'm very easy. Okay, I'm very easy. Hello, Nangumtu Bukele, Nangumtu Mamele, Lento, YouTube, TV, PPP, ungathi yena bamakenze njani ukuze naye abe naso strength sakho masithi ngumuntu lo uqalayo yaqala uyenza lento kanye ngiyafuna iqala lento but andiyazi bani ngaqala njani. Ungathi mhlambi banaye makenze njani athini ukuze naye ezofikelela indawo kuyo. All I say is that mankale spiritual. Okay. Then zawuthetha logical afterwards. Ndiqale ndathi Jesu ke mmoloke waka ungikhethe tsibudulo ke mrata wanthatha ungikhethe tsibudulo. So uThixo ungumsindisi wami unikhethelele indawo ndiyamthanda nayo uyanithanda undiphile impilo. So into nje endifuna uyithetha is that into kufanele kuqala uyikhethelwe ukuba mawuyenze, because xa wefuna ukwenza into ngamandla wakho somehow uzawudinwa and also awuzubana support or backup because uyazenzela. Uyabona? Wena ucinge le nto wazenzela awubizwanga. Remember Moses wabizwa kwihlathi elivuthayo. Wena ubizwanga uzizele nje, xa ugqiba ukuzizela utyhala ngamandla wakho. Now xa udiniwe ayizubakho enye into ezawuphinda kuqhubele ngasemva. So hence I'm saying Jesu ke mmoloki waka ungikhethe tsibudulo ke morata wanrata unneile bophilo. So all I want to say is that xa uyenza into yenze into because of passion and because of love. And also xa into uyenza out of passion na out of love, xa udinwa uNkulunkulu uza kupha amandla. Bekukhona omnye umprofeti eBhayibhelini ebizwa bangu-Isaiah. Ebesilwa nomnye umama oyi-prostitute obizwa bangu-Isabella. Ulwe naye kakhulu walwa naye. But kwafumaniseka ukuba le prostitute in-Isabella iyamohlula umprofeti u-Isaiah. Wabaleka umprofeti u-Isaiah wayozimela eliweni. Now xa izimela eliweni uthi umthandazo wakhe before alale uthi uNkulunkulu kill me because abaprofeti bafe bonke kushiyeke mna ndedwa. And no-Isabella usemva kwam ufuna ubulala mna. Now iBhayibheli xa isibalisela ithi walala.
but xa ephupha uphupha ingilosi siza kuye ithi ingilosi zakuphathela ukutya utye. Usekho abaprofiti abaninji efuneka ubagcobile phambili, usenomsebenzi omninji efuneka uwenzile phambili. Now xa evuka uNkulunkulu wathumela ukutya ngamahlungulu, amahlungulu intaka, wamthumela ukutya ngamahlungulu wathi yitya, usenehamba elininji ngaphambi kwakho. So all I want to say is that eyona nto ikwazi ukugcina endleleni uba mawukwazi uhamba nguNkulunkulu namandla wakhe. Xa uzisa, xa usabela, let me say it's a calling. Yeah. It's a calling. Yabo? So if wena uyafostela utyhala ukwenza ikwayiri ngamandla wakho, utyhala ukwenza iband ngamandla wakho, utyhala ukwenza inkonzo ngamandla wakho, somehow you will get tired and you will never get any support or akuzuba nanto izemva wakho because of why you are doing it on your own. Yes. Thank you very much, Tata uJonas. Enkosi ngosicela namhlanje nangexesha lakho. Guys, mna ndigcwele ndifuthi. If awugcwelanga awuyaxoka mbesekhaya bongafuna umamela. So siyabulela kakhulu Tata uJonas ngokuza kwakho. Guys, please ndicela nimsupport, subscribe. I love you. I love you. I love you. Bye. Right there.